بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sanggiti wan fuji pamahatut si mahating Allah mga mastay mangudamo kami Islam yari na isab kita ni Baya undum Jumaat waktu sin kami na ganapan na to in pangadjian biyaw nyari na kita niyo habab babun fi salatid duha sambahayang duha unin pagyanong duha. اعلم أيها المسلم أن قد وردت في صلاة الضحى أحاديث كثيرة منها إنغا تاو ko tay manghud ko Muslim bunar tuod kiyawaita in sambayang duha ama kahadis-hadisan matawod dahil nga mga baita sa sahihain an Abi Hurairah radhiyallahu anhu قال أوصاني خليلي صلى الله عليه وسلم بثلاث بصيام ثلاثة الأيام من كل شهر وركعات الضحى وأن أوتر قبل أن أرقد. Laung hi Abi Hurairah radhiyallahu anhu wiyasiyata na kulong niya sin kakasiko bakay ko kakasiko sallallahu alaihi wasallam sin tupar kala inwasiyat ka na sin jungjungan ta Muhammadun sallallahu alaihi wasallam muna papagpuasahon siya tuadlaw hatiyap-tiyap hangkabulan amun pagyan ayyamul bid. Ini karwa pasambahayangon siya rakaat 2 rakaat sambayang duha. In hikatu papagwitilon siya hari pa siya kumulang. Dengan sabi mga kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala in sambahayang duha ini ni napaparihala nahi ng sinjungjungan ta Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Laung sin Nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kaya riwayat dami kading kanami Hurairah radhiyallahu anhu laung ta in sa bawa na dengan mga kalu salat ad-duha ar-rak'atan 2 karaka. Hadith lil hadith Anas man قعد في مصلاه حين ينصرف من الصبح حتى يسبح ركعة الضحى لا يقول إلا الخيرا غفرت له خطاياه وإن كانت أكثر من زبد البحر. Kaya riwayat din kan Anas isyusyo in nakalingkod hapyag sambahayangan niya hawakto mag-ignain mga tao asambayang duha asambayang subo atin na imaksud sambayang subo us mag-ignay mga manusya doon da sa naglilingkod sa hingga makapamudji siya makasambayang sa 2 karakaat duha uus di siya maghimumungan malaingkan marayaw ampunon sinallahu subhanahu wa ta'ala in padusahan niya minsan paintaw niya biya bukallaw. Allahu Akbar. Amuinin karayawan sin sambayang duha kaya riwayat ya Abu Daud. Wa aktharuha 80 rakaat in sa taas-taas niya 8 karakaat amuyanin kaya riwayat ng kan ummihan iyon. Ana Nabi sallallahu alaihi wasallam in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amul fath waktu pagukab sin Makkah nagsambayang sa 8 rakaat sambahayang duha bihan mga kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Walil Muslim an Aisha radhiyallahu anha kaya riwayat sin Imam Muslim din kan Aisha radhiyallahu anha kana yusalli duha 4 rakaat yan wa yazidu ma sha Allah in kiaunan sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam magsamahayang siya duha 4 karakaat iwan ganapan niya diin na yung kawayan na insyaallah yan in pagyanong sambahayang duha. In pagyaman sambahayang duha mga kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. In waktu na ini, al-waktu salatid duha yabda'u min irtifa' al-shamsi ba'da tulu'iha wa qadar al-rumhi. In panagnaan atawakan tumagna in sambayang duha bang umangkat na in surah. Amun mig na in fajat umangkat na in surah.
kakitaan na to na malawa na in fajar, pag-uset to, kakitaan na to na sumawa, gumawa na uminut-inut in suka, umangkat na sa tumaas na in suka, then dito tumag na in fajar. Buko na mo nampas siya gumawa, umangkat na siya, taas na siya. Sabab di mo matawag bang ampas siya gimuha, di mo siya matawag imangkat. Di, sabang siya gimuha na, at iniampa naman siya, was timaas na sa amoy at tumayan siya lang na imangkat na in suka. Sabang amo nang pagimuha, inyan, amo nakalamod sa nga masambahayang di pa siya wakto, amo hindi mapatutang ta liangan sa sumambahayang kaw, among panagnan gumari itong aniwan sin panagnan siya tumugom. Hali ni suway siya amon umangkat na in, suka ang pakita ni sumambahayang duha, insyaAllah subhanahu wa ta'ala. Pag-uwas inafdal kaniya, wala afdalu an yusalli ida ashtad al-har. Pag-uwas piyag marayaw in sambahayang duha, bang biya mga masuk-masuk na kaniya, masuk-masuk na in suka. Lil hadith, as-salatul awwabina hina at-tarmidul fisal. In sambahayang sin awwabin, inati sin awwabin, tao mag-ibadat, aun kabuka, aun pagmasusa, aun di nga mga pagsusunsin mga hinang. Biya na in maksud lang tawian kadtunta na amin pagsambayang sin mga tao pag magtatawat, sabayang sin tao nagmamabuka fa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawaktu inhati sin maksud sin tarmidul fisal, hawaktu makananam na in anak unta sin pasok sin buhangin. Hati niya aun na pasok sin suka. Amunyan lang tain pag-iyanon afdal deng ha mga sambayang duha. Okay ray sab sumambayang kawang panagnan imang katin suka, okay ra siya sumakawa in lawi afdal amuin tumaas-taas na siya in suka sumambahayan kita ni. Deng nga sababi ni mga kaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala sa pamanin hamuk mano siya. Pag-uwas niya si mambahayang sin subo, pag-uwas wala siya nakasambahayang duha masjid amon panagnan timakan siya na masama sa sambiligi mo in sukabihan imangkat na siya. Bus atau nakakanto na siya pabay niya, di nga sababiyad to wayron pa masinanalawa in wakto sinduha sa hinga lang pari talong tari sumudin sa bayang duhur. Sabab banghali sa kang putagi sa ini, pali sa kang pulabi inya umapasok-pasok na yung suka. Na rin dito labi afdal kay mo sa mambahayang kaw, sa mambahayang duha mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. So malagok in karayawan sin sa mambahayang duha, sumakawa aun maktuin mga ini nari magkaparehala sin mga manos siya. In sa baba na sa mambahayang sin sa mambahayang duha, amo na induang karakaat, pag-uwas paupat karakatin sa taas-taas niya, lang ta amo na in 8 karakat. Sa kaya sin Aisha radhiyallahu anha, kaya riwayat lang ta sin Imam Muslim 4 karakat. In kaya natin nagriwayat lang ta mga jama'a, riwayat akhraj Bukhari, iwan na sin Kayban Dembe, ta desab sin Muslim, sin Abu Dawud, iwan sin Nasa'i, iwan Ibn Majah. Tayo. Sumakawa law niya, imbeta law niya, wa akhraja asul hadithu Tirmidhi fi mawdu'ain. Walaysa fiha dhakar salat duha. Ya. Tayo. Biyaon mga kailungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, amurayat tulong tayo nasabot kita bah tungod sin salatud duha. Di nga sababi ni, mari kita niyo pa albab fi sujud tilawa. Mari kita pa pagyanun amuin sujud tilawa. Amuin sujuran tabang aun mawasata sujud sa natin. Amuin lang ta ayat taka alamat taka tanda siya bis lamun bay paginan mas mga tao in pagtawag kanila mun sujud tilawa. Wa min sunan nila sujud tilawa yusammihi bidhalika min idafatil idafatil al musab babil lisabab lianna tilawata sababu. Tiawag sa ini amuin lang ta sujud tilawa sabab aun siyan digan niya sabab may takaw sumujud kanya. So inyaon aun sabab niya hangkan nakaw sumujud. Muna fahuwa sujudul sar'a Allah wa rasuluhu ubudiyatan inda tilawatil ayat wal istima'iha. Inyadto siyara sinallahu ta'ala iwan sin rasul niya pagtag-ipon ha mga tao mamassa sin ayat iwan sin makarungog kaniya takarruban ilayhi subhana iwan niya in pagsujud mo hikasuok mo fa Allah subhanahu wa ta'ala wal khudu'an iwan pagpatikupo mo fa Allah ta'ala sin kalagwan sin Allah subhanahu wa ta'ala wa tadallulan dami kan iwan sin pagpatibaba mo
Antara mo iwan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Di nga sabab yan, siyunat in sujud tilawa, hata magbawasa iwan sin makarumog, hakataan sin mga ulama. Ya. Beta law niya kala Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kana Nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqra'u alaina suratan fiha sajadatun. Fayasjudu wa nasjudu ma'ahu hatta ma yajidu ahaduna mawdi'an li jabhati. Kaya riwayat Ibn Umar, long niya, inkiaunan si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mawassa niya, makawassa siya kamu, yakra'u alaina, basahon niya kamu, insura, tara sajadah, magsujud siya, saltain kami sumujud isab, makad kaniya, sahingga wayron kawaakan mo, ding hangkataw rin kang malingkan, yadto intuktuk na mo hasujuran. Bimana mag-akad sila magsujud katan. Mutafakun alayh. Mutafakun alayh. Yan mga kaulungan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Long sin imamul, long nawakal al-imamul al-alamatul ibn Qayyim rahimallah al-mawadi'ul al-sajadat, long niya dua. Al-akhbar wal-awamir. In maksud, in mawdu' sin pagyan biyutangan sajadat amun mga sujud tilawa yaun, inyan pamaytai iwan sin paldaakan. Al-khabar min Allahi inda sujudil makhlukati lahul umuman aw khususan. Suwi-suwi hawal dengan Allah subhanahu wa ta'ala amuin pasudjurun in piapanjari niya khas naka atawakan katan naka. Dahil nga sabab ini siyunat hatta magbawas sa iwan sin makarungo in amuin sumujud siya. Law niya fayusunnu litali wasami' an yatabasyahu amuin magpakuyag siya bihim, magpakuyag siya bang niya mawasa iwan sin karungukan niya magpakuyag siya in sujud tilawa salta sumujud siya. Sibo dahin mamasa iwan sin amuin makarungo. Mga kaulungan sinallahu subhanahu wa ta'ala, inyari bukon siya lang tawajib sa siyunat siya in pagsujud kanya. Ang mga kaiwanan pa panaw na wajib kanila o na kaiwanan bukon. Dahil nga sabab yan, ang mga baytasin mga ulama inyadto wakad ajma'ul ulama ala al-masyurati suma yusan ilaw niya yusan sunnah. Dahil nga sabab yan mga kaulungan sinallahu subhanahu wa ta'ala, in pagsujud ininihambo kipagpakita tafallahu subhanahu wa ta'ala sin pagpatiwawa sin pagpapanjari katon nyo tumtumun na to iblis wala siya simujud na lianat siya sinallahu ta'ala. Din ka Nabi Hurairah radhiyallahu anhu marfu'an, idha kara ibnu Adam sajadatan fayasjud, apabila mawassa sin anak apu Adam in sajadah amuin ayat tara sujud falyasjud, na magsujud sila. Inyad to hika bawa atawakan hika kuan ng mga syaitan, mahuin syaitan ang patumangis inagin niya fayakul, inagis ng syaitan ya wailay o munlaw niya kaminsanan kako in wailun ini kalima wailun aslin niya amunlaw ta wailun fi'il na masdarya in makna niya lang ta kaminsanaan o kaminsanan kako. Umira ibnu Adam bisujud fayasjud, diaksin Allah ta'ala na nakapu Adam pasujurun simujud sila falahu jannah, nain kanila tumbas surga. Wa umirtu bisujud, ndiaka ko sinallahu ta'ala pasujurun faabaitu, sa nagmasukal nagmari siya faalayan na tumbas kanya narka. Dahil nga sabab ini mga kaulungan sinallahu ta'ala malaguin sujud hangkan na mga kaulungan sinallahu ta'ala ayaw pa sujud tilawa na lang halawm sin Quran, hindi bukun malago fadarat sinallahu ta'ala. Iblis piya sujud sinallahu ta'ala bukun pa yato pagsujud pagtag-ipon, sujud pagmartabat hapanagnaan manusia piya panjari sinallahu ta'ala, hawak to imiyanin allahu ta'ala kanadam amin hiduan niya wa 'allama Adam al-asma kulla thumma 'aradhum 'ala al-malaik faqala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Law niya baytay sila
Baytay sila sing kangan-nganan. Baytaan man sila sin Adam sing kangan-nganan. Baytaan na sila sin Allah Ta'ala lang niya akin makaibukon ba akin agi ko nasalkan yung akin labi makaingat sin parkala din yung kaingatan. Sabab may panagnaan yan to na kimuan na nga suwi mga malaikat may ta magpapanjari pamano siya. Kahalan ni mga kaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawak to sadya sinamin kahino sin Allah Ta'ala ha Adam. Ilmu, kitaw na to ha. Ilmu da ngan indihido sin Allah Ta'ala ha Adam alayhisalam tiranan na amunya tingkya sujud si mga malaikat. Sabab malaggo in ilmu. Hadlaw akhirat hawak to manu siya mapulak kanat maglawag sila bang hisuin makasafaat kanila. Madtoy manu siya muna kan Adam alayhisalam. Imiyan sila ya Adam. Ikawin ama sin manu siya. Sabab sa panagnaan manu siya piya panjari. Sapata kami. Sarta imian pen manu siya ikawin ama singkatan manu siya sarta simujud pa kay mga malaikat. Sabab wayroon pa piya panjari sin Allah Ta'ala simujud in katan malaikat amurain Adam alayhisalam. Kanato siya but si mga manu siya adlaw akhirat sabab malaggo. Sa unin sabab nga sabab sin ilmu. Sa in mga malaikat matarang bita sin Allah Ta'ala la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Di sila magsusulang sin uno-uno indiakan kanila sin Allah Ta'ala sa hinangon nila ingkatan diakan. Yan. Hati na hinangon nila. Di nga sabab ini in wala si mujud amurain iblis. Wa id qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis aba wastakbar. Wala si mujud na nasabot na rin di. Amo na ini. Diak sila piya sujud sin Allah Ta'ala sa mili iblis nakalamod sa rito ini iblis ding ha mga bangsa jin siya. Wala siya si mujud. Wala siya si mujud. Nabihadin na ba bukun pa ini sujud tilawa. Amoy naon makabasa ko sing mga sadyada. Biadin na wain sa bahayang inya untod. Piya ngayon kay mo sinallahu Ta'ala. Pila sadya sujud wala. Kaya sujud si mga manu siya nagkukural muslim. Mga kiaulungan sinallahu Ta'ala. Banding-bandingon na to. Tali-talion na to. Kumpas-kumpasun na to. Alam simpikilan na to. Sarta parungdungon na to. Dungdungan na to. Marayaw. Tay maunsin pangatayan na to. Hi iblis. Dito hadarat sinallahu Ta'ala akong dihilan sa sipat-sipat malaikat sumakaw hambuk da sujud pardakan sujud kananang pagmartabat wala siya himinang lianat sa sinallahu Ta'ala. Biadihin na ba in manu siya diak sinallahu Ta'ala pasujurun maun kaniya in pag supaya tumarang in kapapanjari kaniya iwan sin mapatarang niya in siya matan piya panjari sinallahu Ta'ala. Dahil para sa jalang ta dumawi manu sa misa ni sa mga kafir niyaon din na alta kanila kataan na in rahmat sinallahu Ta'ala in rahmat sinallahu Ta'ala sa saplag dihil niya sumangaw in rahim lang sin mga ulama in niya ripiun na hisyusyuin tunayan sinallahu Ta'ala hadlaw akhirat. Salsahan sa wabin ulan rahmat bangin Allah Ta'ala magpatulon ulan na mararing kata na yung pwede makahasil lang tayin mga Muslim, misanin kafir, misanin mga kahayup-hayupan. Dahil nga sababi ni mga kaulungan sinallahu Subhanahu wa Ta'ala. In sujud tilawa, biya na sin mga laong tading ha mga surah sajada, alif, lam, mim, tanzil, iwan sin maha, mim, iwan sin najm, iwan sin insiqaq, amun iqra bismi rabbikal ladhi, iwan sin alam ala, iyan, ding ha mga nasabot, biya hangpo taglima magkulang maglabi, halawm sin Quran, amuin, bangta kasi kalanggalan, halawm sin nagsasambahayang nakita, sumudyon. So pamanain mag-imam. Ini patumtum ha mag-imam. So pamain mag-imam mawaya siya mamassa sin sutara amun sujud tilawah. So way na waytanin jama'an niya. So mamassa sa sin mga suratu sajada atawakan mamassa sa sin mga iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Suratul alaq yawn. At inahakay na pusan ang sujud niya. Ay mga sajada yawn long tayo hakitungan. Bangyat to siya mamassa sin niya tuwaytaan niya in jama'ah. Sabab aunding ha mga manu siya, wala nila kihatian, kiyaingatan, in pagyanong sujud tilawa. Naray nga sabab yan, bang hasang bahayang, ang panawasa mo inyad to, siyunat kay mo yung sumudjud kaw. Sumudjud kaw. Biyan nasin sa mataon kay wanan papanaw in kanila, wajib nila.
Sunat kay mo in sumudyod kaw, tilawa, harap, pababa, bang kaw nagbawas sa. Dahil nga sa babiyan, pag mapuas mo sin sumudyod din ito, umangkat ka magbalik, timidog, ahal, magbalik ka pahal mo ya sin kain na. Imma, continue mo in ayag, imma, surumuko na ka, inyat to, manjarira siya. Sa in pa nga subuon in basahon kaniya, subhana rabbiyal a'la, amo yan in, lang ta in bawas sound. At tawakan mamasakaw sinsulong niya, sajjada wajhiya lillahi alladhi khalaqahu wa sawwarahu ila al-akhir wa syakka sam'ahu wa basarahu. Inyatu ila al-akhir manjari la isab siya wayra problema niya. Yan mga kaulungan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Sumakawa suwayra isab siya baytaan tayin jamaha supaya di mainom-inom. Labi luwa bang mga tarawih aun mga babae na suway na to baytaan inini parkala sin imam. Ha? Sari sa bangin nakatungod, makaingat, naway problema sa amo hindi makaingat. Mahilwala magtinmano siya. Ang pinadat sinmano siya, bang sila magkakita, bago, amuin kakitaan nila pag-aka, mahilwala yung mano siya. Mahilwala. Misan pa saan lang 10 tao yun ang pamayon si mabayang. Pag uswala na kaya sa kupanding tag na bang niya kakitaan, mahilwala siya. Iwan pag yan sinmano siya, rin tag na ako na tawang pa ako nakasakop biya ini. Nawang kita nyo'y magbalik, parang tagna na to. Karya salin na to, kayo sa inipangati taharama. Sabay mga kamaasan, tato nagkakaput ilmo, sumakaw ilmo, sihiling kamatauran. Biyasin mga kaapuan na mo mga lukos yan. Nagdarasin ilmo, amoy ilmo, sihil. Sambat dasin mufti, namun biya, apo na mo yan tunanubo ka mo. Bang aunulong ni masakit ipon mo, aunulong ni masakit sinipon mo. Natudlo ng maini, yari na nalaro. Nasigil. Inilmo nila yan to. Wayron kalagyan pag anesthesia. Ito na inipon. Inipon mo na laro. Sumakawa, di kita mag-along, grabe ingat si mga tao yan to. Bang mo, urulonin mga ilmo nila to, na may tain na sila, in mga ilmo inilong niya, malayo to pa magtawhid. Sabab mamakay ko pa mga syaitan. Naring nga sabab yan, inipang Pangino, sin kakuruan, maulama, inyan, hikasukta pa magtawhid. Hikasukta pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pinadat si Manu siya magtiman lang, grabe lang nahikuan yan to. Wayron imingat. Kaingatan niya lang niya kung mapatay. Ang muna ininipang daawas na si mga Manu siya biyayaw, inakaw na lang niya makaingat sing kamatay, biyaon di. Wala nila kaingatan, imbiyayaw, bukod nagingat sing kamatay, sa nagsadya sin luto pa kamatay. Misan na isab nakaw ni mga yan to, nagingat sing kamatay, sa mabuka na mapatay, may ta. Na nagkukod-kod sinaway-haway, ati na mabuka mapatay. Ang pen mga tao biyayaon, mga kaulaman alam mabaya, intanda sin baya nila, biyada sin baya nila, dumamagbakiwan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ang bukwak tinabila Ibrahim, kiyawaan man siya kabuhi, kiyadto siya, malakal mot, imiyan siya, ilaw niya malakal mot. May talaw niya, aun kalaw niya tao kalasahan niya, kawaan niya sababin siya Khalil, kalasan sin Allah Ta'ala. Aon nakalaw nakita mo to kalasan niya kawan niya nagbalik yung malakal maut. Inagisin Allah Ta'ala malakal maut, baytay sab siya. Aon kay sablaw niya, tao, malasa siya. Hataw yaon, sa marukal sa raon magbak, hati na malisyo sa duma magbak. Nanay nga sabab yan to sa nagpakain na bila Ibrahim. Sabab kuno ko makapagbaki man sintuhan mo, kuno mo ka na naman intong basin hinang mo, suway kita na lumaway kamatay. Nanay nga sabab yan, inmano siya nagsasadya sa sinluto, pagkamatay amo na hindi sila mabuka. Nanay nga sabab ini wayron luto na to, pagkamatay amo rin ibadat na to, pag mabuka fa Allah subhanahu wa ta'ala. Nanay nga mga ding habang hay kasuk tafallahu ta'ala amunin mga sambayang duha, iban sin mga hinangon taring ang mga kasunat-sunatan alam sin sambayang mura-muraan mga kaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bangbiya mga sabuton na do tuwing babol fi tatawa inari mahawa-hawa. So inya to next na isab Jumat yan sabuton na to in sambahayang amuin mutlak, sambahayang sunnat inat sin mutlak amuin nakabubutas siya ding hawak to. Inna mo na sabot teto lam awab salat awabinan amuin masuk siya mutlakat amuin sambahayang masuk siya pa amuin fardo pagtawagon siya ratib ar-rawatib masuk siya pa amuna fi sunanil ar-ratibatil ma'al faraid amuin mga rawatib na ini sabuton tay sab laung ta
in mutlak biya na sinsambayang sintunganan do insyaallah subhanahu wa ta'ala supaya sa masi-masi pa mga manusia mag-aasulong niya unin niya ta sinsambayang yaun amin tahajjud yaun unumian kita sa alasan natong tahajjuri uwin mga ini insyaallah subhanahu wa ta'ala lilayon nato murah-murahan mga on pakawi busin Allah ta'ala lilayon nato ka next kwa niya to nabiyan na sinsamat mga mastay mangod magpatumtum kami kaniyo labilo ka ang mga kaulamaan na mo nakakulang din kamo in kami ni wala pa nakatangbos na nga di sumakawa na manusia magkalawng in kitab yusal na mo naon baris asal atin na basahon na mo dakuman sa bangaw ning ha mga magkalawng kamo pagmaana inya to ring ha mga panasat sin syaitan in kita manusia magkaligap iwan magkalawa ha panumtum maniutiyo amo na inin alamat sin pagkamano siya insyaallah subhanahu wa ta'ala magdilman kamo kamapan insyaallah di na mo mausin biya mga in maudo na mo ya to chikon na mo dabiyan in mga kalawngan ayaw pa sablong tawiya kamo misan in mga laong tao lama kagil na yaon tawakan ding mga nakatatangbosin pangadji magkalawng da sila ha pagbisara magkalawng da sila pagmana magkalawng da pagbaris di nga sababyan awning pagyanon pagpahuntol iban pagcheck misan in mga kitabyaon pagtahki kunda sa pagche kunda pakanya insyaallah subhanahu wa ta'ala mura-murahan mga kaulungan sinallahu ta'ala amuin magsarang sukul wayron din hamok mas na mo kalasahan biya mura-murahan siya kaulungan sinallahu ta'ala gimi anjen para saan na kami na biyan lang tayin magsarang sukul pa mga katotay manguran namo amuin nanukuhi aparkala ini mura-murahanin kamo masi-masi patindukon dilan istiqama sinallahu ta'ala sabab lang ta in mano siya tiap-tiap aun hinang kalagyan na in pangayo istiqama amuin katutog ha ibadat biada sin pangayo sin hasan Allahumma rizukna istiqama utuhan na mo dihili kami sin parkala amuin aun katutuga agama so in mga mano siya simusuporta parkala ini kalagyan nila in tumutog sabab lang ta in syaitan matagamasanas at dami ka na mga tao magdadawa so way resab sila mga istiqama uno-uno nakatan so way kita ni mga istiqama katutog hapag ibadat hari magpaliw hari magkulang uno-uno sadya in kiyawita sinallahu ta'ala Quran niya di ba na sunna sin Nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam lamod na rito lang tain mga khulafa iwan na sing kaibanan sahabat mura-murahan mga kiulungan sinallahu ta'ala ampunon kita no sinallahu ta'ala iwan pabuntuloning kasaan na to iwan lanuan yung pangatayan na to dahil nga iko jangki subhanakallah bihamdik asallallahu ila lan tanastagfiruka wa natubu ilaik assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh